السلام عليكم، ان شاء الله تكونوا كامل بألف خير. في هذا الفيديو ان شاء الله راح نكونوا نهضروا على l'analyse financière، يعني ماهوش تاع première année prépa تاع deuxième année prépa. l'analyse financière en général شنو هي la définition, le rôle, les objectifs تاعها. علاش لازم هذا الفيديو؟ باسكو هذا الفيديو راح تخليك تعرف علاش راك تقرا في l'analyse financière وش هو لو بوت من l'analyse financière باش تقدر تفهمها في ساعه ولي زيكزارسيس يجيوك ساهلين فاسيل. ملاحظة برك، لي كور تاع l'analyse financière راهم كاينين ديجا، يعني في لاشين بعد روحوا لي بلاي ليست تو ليرن analyse financière. تلقاو لي كور تما سورتو اللي يحب يافونسي في ساعه في l'analyse financière يروح يشوف لي كور هادو هما نفس لي دوكيومون هذوك، ما عندهمش حتى ديفيرونس. لا سيل شوز كو راح تكون كاينه ليكسبليكاسيون باغ اكريتور، يعني راح يكون كاين ديزولي ستيلو اي تو، سمح نستعمل ليكريتور. هذا ما كان ابار سا تقدروا تروحوا تشوفوا لي كور تاعكم في الفيديو الاخرين عادي جدا. بون لا première des choses شنو هي لا ديفينيسيون تاع l'analyse financière. l'analyse financière بالعربيه سي التحليل المالي. l'analyse financière consiste à étudier une entreprise sur le plan financier en s'appuyant sur des documents de synthèse. يعني راح ندرسوا المؤسسة على في المخطط المالي تاعها sur le plan financier، ولازم نركزوا على واش en s'appuyant sur des documents de synthèse اللي هما le bilan, le TCR, كاين le TFT, كاين tableau de variation des capitaux propres et كاين d'autres tableaux, mais les plus nécessaires في l'analyse financière c'est le bilan et le TCR. هادو هما primordial، يعني لازم تعرفوهم ولازم تعرفوا كيفاش يتريتاو ainsi de suite. في l'analyse financière bien sûr راهو un module سيمستريال ماشي انويال، ثم اذا طرتوا راكم تلحقوا لو تي اف تي الاخرى، يعني اذا طرتوا جريتوا توصلوا لو تي اف تي. بون بور لو بيلون تقراو بزوج نواع، كاين ان بيلون فينانسيي اي بيلون فونكسيونيل. فونكسيونيل هذا بون احنا كي كنا نقراو ان 2016 قالوا لنا بلي ما راح ينحيوه من لو بروغرام بيلون فونكسيونيل، ما على باش اسك نحاوه ولا لا جو نسي با. ان توكا ان شاء الله راح يكون عندنا دو فيديو عليه، مي راح نركزوا بزاف على لو بيلون فينانسيي اي لو تي سي ار. اي تركز على دي دوكيومون دو سينتيز وتركز على دي انفورماسيون ايكونوميك فينانسيير ريلاتيف على لونتربريز، يعني اي انفورماسيون من ناحيه الاقتصاد او الفينانسمون متعلقه بالمؤسسه اي ا سون مارشي. l'analyse financière تحتاجها علاش؟ afin de réaliser l'équilibre financier. لازم تركزوا على l'équilibre financier de l'entreprise à court, à moyen et à long terme. Donc le but de l'analyse financière ou le but من هاد les informations, les documents de synthèse, les informations économiques et financières هادو كل باش نوصلوا la réalisation d'un équilibre financier pour l'entreprise à court et à moyen et à long terme. واش هو l'équilibre؟ l'analyse financière لازم تحقق l'équilibre. على واش l'équilibre هذا؟ باغ اكزومبل لازم نشوفوا اللي يكون عندنا ان équilibre بين واش ندخلو واش نخرجو، لازم يكون كاين ان ريزونمون هنا ماشي في الزهر. يعني اسك عندنا لي دات بزاف، اسك ندخلو دراهم بزاف ainsi de suite. اسك تقدر لونتربريز تخلص لي دات تاعها، اسك تقدر تدخل دراهم لي زانفستيسمون تاعها، اسك تعرف تجيري لي فون تاعها، لي فون دراهم تعرف تجيريهم، كيفاش تخرجهم، كيفاش تدخلهم ainsi de suite. هذا هو لو بوت تاع l'analyse financière. bon le but ultime c'est la réalisation d'un équilibre financier. ok, le rôle de l'analyse financière كما شرحت لكم في لا ديفينيسيون، لو رول تاعها هي تعطيك اون فيزيون، فوالا تعطينا اون فيزيون synthétique
sur quoi? La situation réelle de l'entreprise. Afin de quoi? Afin d'aider les dirigeants, les investisseurs, les prêteurs dans leur prise de décision. Le but de l'analyse financière, après des ratios à calculer et des indicateurs à calculer. Les indicateurs et les ratios هما اللي حيخليونا نعاونوا les dirigeants, les investisseurs et les prêteurs اللي نسلفوا من عندهم الدراهم في la prise de décision. علاش؟ هنا l'analyse financière تعطيك كي نحسبوا les ratios et les indicateurs تعطينا la situation réelle de l'entreprise. Est-ce que l'entreprise est bénéficiaire? Est-ce qu'elle est en déficit? Est-ce qu'elle est en bonne situation? Est-ce qu'elle est en mauvaise situation? يعني تعطينا الحقيقة تاعها. Mauvaise, مليحة ماشي مليحة, bon على واش هذا كامل pour les dirigeants باش les dirigeants يبدلوا la stratégie تاع l'entreprise. إذا مثلا راهي تخسر أكثر من راهي يدخل لازم نبدلوا la stratégie. اسك لازم نديكلاريو l'entreprise faillite. اسك لازم نجيبوا des emprunts. اسك هذو كامل les dirigeants نعاونوهم بهم. les investisseurs علاه les investisseurs bien sûr un investisseur يعني المساهم مش راح يجي ولا المستثمر ماهوش راح يجي يطيش دراهمو في une entreprise en faillite. une entreprise la situation تاعها elle est trop mauvaise. Donc لازم يعرف la situation تاع l'entreprise قبل ما ينفستي في دراهمو. c'est pour ça l'analyse financière راح تعاونو. d'après quoi les calculs, le calcul des ratios et des indicateurs. Les prêteurs, les institutions financières. Les institutions financières, لازم يعرفوا الساعة واش راح يقول لك كي تجي باغ اكزومبل اون انتربريز تحب تسلف من عندهم دراهم كي تجي عندهم يقولوا لها فوالا بون يهضروا معاهم يقولوا لهم فوالا جيبوا لنا لي بيلون تاعكم جيبوا لنا لو تي سي ار. ابري كوا لا بنك راح تروح تحسب واحد لي راسيو كوم لو راسيو دونديتمون لو راسيو دو سولفابيليتي اللي حتشوفوهم ان شاء الله في الكورس الجايين باش يشوفوها اسك هاد لونتربريز انا كي نسلف لها دراهم الا لا كاباسيتي انها ترد لي دراهمي في الفيتور او با. فهمتوا؟ اسك فهمتوا لو كان تجي لو راسيو دو سولفابيليتي او بيان دو لونديتمون يجي تحت لي نورم تاعهم امبوسيبل يسلفوا لها دراهم. باغ اكزومبل انا نروح نمد دراهمي اون انتربريز صاي قريبه لا فايت. علاش واش درت لروحي؟ نو مندوش دراهمنا اون انتربريز رايحه لا فايت سورتو لونتربريز اللي عندها ديجا ليبوتيك اللي هو الرهن ديجا راهي مرهونه عندي. كيفاش نزيد نسلف لها دراهم؟ ديجا راني كون ما تردنيش دراهمي حنحيل هذاك الشيء اللي عندها اراضي ولا مباني انسي دو سويت. دونك لازم نعرفوا لا ريال سيتوياسيون دو لونتربريز وهذا هو لو بوت تاع l'analyse financière. هذا هو le rôle principal. نشوفوا les objectifs تاعها. Les objectifs de l'analyse financière c'est l'élaboration d'un diagnostic financier de l'entreprise en précisant les marges que donnent les documents de synthèse. Mais toujours l'analyse financière elle fait recours aux documents de synthèse اللي هما le bilan, le TCR, le TFT. Donc احتمدنا un diagnostic financier. l'analyse financière يعني تشخيص مالي للحالة الحقيقية تاع l'entreprise. علاش لخاطرش كي تعطينا لو بيلون نحسبو حنا لو راسيو يعطينا لي بيلون نحسبو لي راسيو لي انديكاتور انسي دو سويت نعرفو نشخصو la situation réelle de l'entreprise. Et ce diagnostic permet d'apprécier quoi? Il apprécier l'activité de l'entreprise. يعني يقيم لنا نشاط المؤسسة ويعطينا il mesure la rentabilité économique des capitaux investis. كي نقولوا la rentabilité, qu'est-ce qu'on entend par la rentabilité? La rentabilité معناها la capacité, اسمعوا, c'est la capacité de ces investissements. عليها قلنا des capitaux investis, donc de ces investissements à quoi a procuré
des bénéfices. بعناها شوفوا اسك هالصواد اللي انفستيناهم في هاد l'entreprise اسك عندهم القدرة انهم يدخلوا لي دراهم. C'est ça la rentabilité, c'est la capacité d'un investissement à procurer des bénéfices. نقولها لا rentabilité اللي هي المردودية. دونك حيعطينا تقيم لنا نشاط المؤسسة، وثاني تعطينا المقياس الحقيقي ولا تقيس لنا المردودية الاقتصادية تاع لي كابيتو انفستي تاعها، يعني تاع الدراهم اللي استثمرتهم. Les conditions dans lesquelles sont réalisés ou non l'équilibre financier. هنايا تعطينا الشروط اللي حيحققوا لنا ولا لا l'équilibre financier. D'après quoi le calcul ثاني تاع واش c'est les ratios et les indicateurs اللي حنشوفوهم ان شاء الله في لي كور جايين. واللي يحب يافونسي ويجري في لي كور يقدر يروح لي كور ديجا راني خدمتهم، يروح برك لا بلاي ليست. عندنا ثاني واش تعطينا، واش يعطينا هذا لو دياغنوستيك، يعطينا لو degré de l'autonomie financière, l'autonomie de l'entreprise, désolé, l'autonomie de l'entreprise, entre parenthèses, je m'arrête à l'autonomie, est-ce que l'entreprise, elle est indépendante ou non des financements extérieurs, désolé. L'autonomie financière, qui m'englobe autonomie financière, معناها l'entreprise, elle est indépendante en termes de financement. واش معناها؟ je sais pas إذا كاين financièrement ولا ما كاينش le mot هذا، je ne sais pas. Bon, en termes de financement معناها l'autonomie انها مستقلة بذاتها، عندها ديجا الدراهم باش دير le financement، l'autofinancement. autonomie يعني l'autofinancement، elle a la capacité d'autofinancer son activité. financer son activité. يعني عندها القدرة انها تفينانسي لاكتيفيتي تاعها، النشاط تاعها، بلا ما ترجع لي فينانسمون اكستيريور. يعني مش حتجيب دي فينانسمون باغ اكزومبل من لي انستيتيوشن فينانسيير اترافير دي بري اي دي زامبران. هذه هي واش معناتها لوتونومي. دونك لو دياغنوستيك حيعطينا لا بون appréciation l'activité de l'entreprise et la rentabilité économique تاعها. حيعطينا les conditions تاع la réalisation ou non de l'équilibre financier، وتعطينا ثاني le degré d'autonomie financière de l'entreprise، يعني بلي تقدر تخلص دراهم financer son activité sans faire recours au financement extérieur. Désolé, نجيبو الكريو. bon. Voilà. Le dernier objectif اللي هو اسمه donc عندنا deux objectifs، عندنا هذا وهذا فيه déjà يعني d'autres objectifs، وهذا le dernier معناها اللي قلنا parvenir à mieux définir une stratégie d'entreprise basée sur la durée compte tenu des contraintes d'investissement, de financement et également en matière de trésorerie, de solvabilité et de rentabilité. On a des termes جدد في الآخر تاعنا هنايا. سمحوا لنا دقيقة برك سيبريميو هذا voilà. قالك parvenir à mieux définir une stratégie d'entreprise basée. Donc, on a une bonne stratégie, une meilleure stratégie pour l'entreprise, basée sur quoi? La durée les contraintes d'investissement, la durée de financement et également en matière de trésorerie, de solvabilité et de rentabilité. Bon, سمحنا عطيونا لازم
à travers quoi لازم نخرج l'analyse financière راح تخرج une stratégie une bonne décision تبدلو l'entreprise تقدر تبدل كامل la stratégie تاعها ainsi de suite après avoir calculé les ratios et les indicateurs ou faire une analyse financière une analyse synthétique une vision réelle une image réelle يمدوها لنا les documents de synthèse ainsi de suite تقدر تبدل la stratégie تاعها عادي جدا en termes d'investissement de financement et en matière aussi de trésorerie qui نقولوا une trésorerie معناها elle gère l'entreprise elle a la capacité de gérer ses fonds et ses ressources la bonne gestion les fonds et les ressources qui نهضروا على côté de trésorerie qui نهضروا على la solvabilité qui واحد يقول une entreprise solvable معناها elle a la capacité de payer ses dettes سما درك تقدر تتخلص لي دات تاعها ديونها عادي جدا معناها l'entreprise elle est solvable وكاين واحد لو راسيو اسمه لو راسيو de solvabilité هذا دوك تشوفوه بزاف هذا تشوفوه في لي زيكزامان في ليكزامان ان شاء الله تشوفوه بزاف هذا لو راسيو اي en termes de rentabilité معناها كيما هضرنا فيها الفوق معناها les investissements تاعها la capacité de procurer des bénéfices. Donc, je pense à un clair. Un diagnostic sur la vision, un diagnostic réel à la situation financière de l'entreprise. Ou une stratégie une bonne stratégie pour l'entreprise à travers quoi les contraintes d'investissement, de financement et également en matière surtout la trésorerie, la gestion des fonds, la solvabilité أكيد لازم l'entreprise تكون solvable باش تقدر يجيوها des investisseurs ou même تقدر تجيب des prêts عادي جدا ainsi de suite. Et de rentabilité, bien sûr, une entreprise a une activité باش تجيب des bénéfices. ماهيش راح تحل باش لوجه الله. اوكي فوالا لو كور ان شاء الله يكون جاكم واضح ما فيش صعوبة. مازال جاي كور واحد اخر اللي هو لو بروميير كور اللي حتبداو فيه ديريكتومون اونتر بارونتيز. علاش درت لكم هذا لو كور باسكو حيجيبكم دي كيسيون تكور وان شاء الله في لي فيديو الاخرين راح نزيدو نشوفوا دي كيسيون كور اخرين يعني 4 بوين تقدروا تضمنوها عادي جدا دي كيسيون دو كور لازم تركزوا معايا مليح راهم يجيبكم دي كيسيون دو كور ان شاء الله تكونوا فهمتوهم لخطاكش كي تفهم جو بونس كي تفهموا سي بون بعد تقدروا تحفظوا اللي يحب يحفظ اللي يحب يهزهم فهمه سورتو شوفوا اللي يفهم وديجا عنده لو باجاج في الفرنسي راه يقدر يجاوب بلا شي ما يحفظ واللي ماشي نقول لكم ما عندوش شويه ضعيف ماشي ما عندوش لو باجاج يتو يقدر يحفظ انسي دو سويت. اوكي بون جيسبر تكون لا فيديو عجبتكم اي بون كوراج سي لا فان باي.